Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 чаас өрүү буоларын курдук биһиги радиобыт бу кэмҥэ саха көрдөрөр-иһитиннэрэр национальнай компаниятын күөх экраныгар быһа эпииргэ холбонор. Онон үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит. Быйылгы үлэ сылыгар биһиги үлэһит дьиэ кэргэн династияларын итиэннэ өр сыл биир салааҕа, биир эйгэҕэ үлэлээбит уонна үлэлээн ааспыт үтүөкэн дьон туһунан сэһэргиир циклбыт салҕанар. Бүгүн биһиги оччолорго доруобуйа харыстабылын тэрийээччитинэн Орто Халыма, Муома итиэннэ Сунтаар улуустарыгар кылаабынай бырааһынан үлэлээбит киһи киэнэ кэрэмэһэ бу бүгүн ахтан санаан аһар Вячеслав Яковлевич Егоров туһунан кэпсиэхпит. Онон бүгүн биһиги аһаҕас эпиирбитигэр сиһилии кини туһунан кэпсии үөлээннээхтэрэ бииргэ үлэлээбит кэллиэгэлэрэ, доҕотторо студиябытыгар кэлэн олороллор. Бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта мин аттыбар Пантелеймон Александрович Семенов, республика үтүөлээх бырааһа, Арассыыйа уонна Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна, медицина эйгэтигэр Петров аатынан Судаарственнай бириэмийэ лауреата. Үтүө күнүнэн, Пантелеймон Александрович. Бүгүн биһиги эмиэ да биир идэлээхпит, ол эрэн Бу доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр өр сыл үлэлээбит, кини бэйэтэ өссө суруналыыс, суруйааччы быһыытынан биллэр. Медицина наукатын доктора 92-94 сылларга доруобуйа харыстабылын министрин хоббиаччынан үлэлээбит Валериан Парфеньевич Николаев. Уонна бүгүн биһиги студиябытыгар Борис Егорович Борисов доруобуйа харыстабылын үтүөлээх үлэһитэ, Россия уонна Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна. Бука барыгытын бу кыстыкка киирэн эрэр үтүөкэн күннэринэн биһиги эҕэрдэлиибит. Үтүө күннэр. Дьэ бу маннык кэмнэргэ этэргэ диэри ааспыты санаһаан былыр биһиги Бу өбүгэлэрбит оһох иннигэр олорон үһүйээннэри истэр буолаллара, номохтору кэпсэтэр буолаллара. Оттон дьэ бүгүн биһиги бу маннык сылаас, этэргэ дылы бастакы хаар нуһаран күнүгэр өссө биир үтүөкэн киһи туһунан кэпсэтэн, ахтан санаан аһабыт. Бу Вячеслав Яковлевич Егоров. Кини дьэ ылан көрдөххө доруобуйа харыстабылын салаатыгар чахчы далааһыннаах тэрийээччи быһыытынан суолун-ииһин хаалларбыт киһи. Кини туһунан дьэ дьонун сэргэтиин кэпсиир буоллахха төрдүн-уһун туһунан баһаалыста Валериан Парфеньевич. Күндү көрөөччүлэр, истээччилэр үтүө күнүнэн. Дьэ кырдьык бу быйыл үлэ ылыгар аны туран маллаана ити булгучулаах медицинскэй страховкалааһын үлэтэ аҕаламмыта быйыл ровно тут сыла. Үлэтэ аҕаламмыта. Онно үлэлээн ааспыт үлэлии сылдьар дьону-сэргэни исписэлиистэр ахтар-аныыр тоҕоостоох. Ол олортон биирдэстэрэ ити кырдьыга эппиккэ курдук Вячеслав Яковлевич Егоров буолар. Вячеслав Яковлевич Егоров 1905 сыллаахха балаҕан ыйын түөрт күнүгэр Өлөөн оройуонун Өлөөн сэлиэнньэтэ төрөөбүтэ. Ийэтэ Парасковья Романовна, аҕата Яков Константинович Егоровтар этэ ол ыалга. Төрдүс бүтэһик оҕонно. Мунна даҕата эттэххэ, Вячеслав Яковлевич ол хоту төрөөбүт да буолан ити икки бастакы оройуоннары хотугу үлэлээбитэ. Оннук быһыылаах араа мин билигин ити эргитэн көрдөхпүнэ оннук. Орто Халыматтан саҕалаан. Орто Халыматтан. Онтон кини аҕата ис дьыала Аҕа үлэлиир милиция начальнигынан хас да оройуоҥҥа үлэлээбит эбит. Инньэ маллааны көһө сылдьыбыттар. Өлөөнтөн Муомаҕа кэлбиттэр. Онно кини биир ыйдааҕар, мин аны алҕаһа буоллахпына биир ыйдааҕар Муомаҕа көһөн кэлбиттэр. Кэлин бэйэтэ эмиэ Муомаҕа үлэлээбит эбит. Үлэлээн. Вот. Итэппитим бу онну хайдар эбэстээх барыта хуола аһыллан, оҥоһуллан иһэр курдук. Оннук эбит дии. Онтон буоллаҕына Сунтаарга эмиэ үлэлиэйдибит, Бүлүүгэ үлэлиэйдибит. Аҕата инньэ гынан Вячеслав Яковлевич оҕо сылдьан олорбут, үөрэммит сирэ элбэх. Онус кылааһы Чокурдаахха бүтэрбит. Правда, онно тоол аҕата суох эбит. Ийэтэ түөрт оҕону түөрт оҕону көрөн истэн таҥыннаран аһатан сиэтэн атахтара турбут үтүөлээх Прасковья Романовна. Кини кинилэр Бүлүүттэн төрүттээхтэр. Отон аҕата буоллаҕына Яков Көстөкүүнэбис Сунтаар. Дьэ, ити ааттаабыт улуустарыгар кини бу главнай бырааһынан үлэлээн, оччолорготтон бу балыһаҕа сытар койкаттан саҕалаан, туох баар материальнай-техническэй базата бөҕөргүүрүгэр кылаатын уурсубут доруобуйа харыстабылын чахчы тэрийээччитэ буоллаҕа дии. Пантелеймон Александрович, дьэ ити санааны халгыр буоллахха. Вячеслав Яковлевич медицинскэй факультеты бүтэрэригэр эбии үөрэнэн оҕо бырааһын идэтин ылбыта уонна тута ол же сыл Отто Халымаҕа кинини оҕо бырааһынан анаабыттара. Кини онно оҕо бырааһынын кэлэн үлэлииригэр аан бастаан үлэтин хаҕылыырыгар бу төһө сылга төһө оҕо төрүүрүн, төһө оҕо төннөрүн, оҕолор хайдах сайдалларын аан бастаан анализтаан үөрэппитэ. Уонна онно сөп түбэһиннэрэн оҕолор оҕолору үчүгэй туруктаах буолалларын туһугар программа оҥорбута. Уонна ол программатыгар киирбитэ аан бастатан турааран бу оҕо туруктаах үчүгэйдик төрүүрүгэр төрүүр дьахталлар условиялара. Кинилэр буолла төрүүр дьахталлар ол кини үлэлииригэр була анализтаан көрбүтэ төрүүр дьахталлар биоһуон алтуон бырыһыннара анемиялаах хааннара ыра. Инньэ гынан онтойдору буоллаҕына бу астарын сөпкө аһаабыттарыттан тутулуктаах эбит. Ол иһин буоллаҕына кини доруобуйа оҕо төрүүрүн туһугар программа оҥорон киллэрэн, Россибет уурааҕын таһааттаран бу дьахталарга эбии аһылыгы оҥотторбута. Уонна буоллаҕына ол хаана аҕыйах буолар дьахтар ахсаанын лаппа кыччаппыта. Ону мин билигин бырыһыанын этэр кыаҕым суох, ол гуман лаппа кыччаппыта. Эһиэхэ ити бу доруобуйа харыстабын халаатыгар детская смертность диэн итинник термин бар дии. Кини түүлэлиир сылларыгар ити программаны олоххо киллэрэн бу саҥа төрүүр кыһыл оҕо төрөөһүнүн холобура олохтон турааһынын өлөөһүнүн бырыһыана кыччаабыт кэмэ бар. Бырыһыаны лаппа кыччаабыта уонна туох орто көрдөрүүлээх оройуоннар ахсааннарыгар орто халыма көрдөрүүтэ онно киирбитэ. Аны ону таһынан буоллаҕына кини бу детсад дьааһыла детсад условиятын сылааһын хааччыйыыга улаханнык үлэлэспитэ. Аны туран буоллаҕына оҕолору сыл сыл аайы көрөр хамыыһыйаны үлэтин сэргэхситэн оҕолору сыл аайы оскуолаҕа киирэр оҕолору уонна оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар оҕолору онтон оскуола 14-тэрин туолбут оҕолору подростковай периодка киллэрэргэ аах быһыытын оҥорон онно улаханнык чуолкай балаһыанньаны оҥорбута. Дьэти ылан көрдөххө, хэттуон түөт сыллаахха бу мед оччолорго факультет буоллаҕа дии университет. Бүтэрбит эдэр киһи тиийэн итинник балысхан үлэни оҥоруута бу кини факультекка үчүгэйдик үөрэммитин, аны киһи быһыытынан, общественник быһыытынан эмиэ атаҕар турбут эдэр киһи буоларын дьэ чахчы мэктиэлир. Оччолорго Борис Егорович, эһиги кинини кытта ити доҕор диэн оннооҕор өрөспүүбүлүкэҕэ биллибит ансаамбылга бииргэ ыллаан, туойан алтыспыт эбиккит дии. Вячеслав Яковлевич студент эрдэҕинэ Слава диэн наар Славанан биһи билэбит биһи кыра курстарга кини уже бэһис алтыс курстар онно Виталий Андросов Доор диэн ансамблы тэрийбитэ студенныыр ыттахпытына этиһэт туону сылларга онно Баишев Максим ити Владимир Иванов улахан ырыаһыттар кини кытта ыллаабыттара онно баянист быһыытынан Слава Егоров наар баянист быһыытынан биллэр этэ уонна сүрдээх үчүгэйдик оонньуур туох баар классическай музыканы мелодиялары барытын оонньуур онно биһи кыра студенттар отто кэнники алгыы ол кини ансамбла алгыы баран биһи Виталий Андросовка эмиэ бүтэһик курстарбытыгар эмиэ ити ансамблыга киирэммит тылласпыт эмиэ дьоллоохпун диэн холобур. Оннук буоллаҕа дии. Аны кэлин бу фондаҕа үлэлиирбитигэр баянын улахан хаһан эмэ бырааһынньыктыырбытыгар хайаан даҕаны аҕалтарар этэ Вячеслав Яковлевич уонна бырааһынньыктарбытын киэргэтэн үөрэн-көтөн музыканы хайа баҕарар музыканы хаба тардан оонньуур дьоҕурдаах этэ. Итинник дьэ кэрэ эйгэтин үтүөнү көрөр, кэрэхсиир. чахчы уйан дууһалаах киһи эбит Ити билигин кэпсээн аастыҥ дии бу Пантелеймон Александрович Орто Халымаҕа үлэтин туһунан. Оччолорго ити кинини кытта Орто Халымаҕа бииргэ үлэлээбит партияҕа отдел сэбиэдиссэйинэн, култуура отделын салайааччытынан үлэлээбит, билигин бу республика култууратын үтүөлээх үлэһитэ уонна норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Вера Спиридоновна Солдатова бу ахтыытын билигин аһаҕас эфиргэ истэн аһыаххайыҥ. Вячеслав Яковлевич Егоров диэн бу доруобуйа харыстабылын биир бастыҥ тэрийээччи туһунан передача буола турара наһаа долгутуулаах. Кини үлэлээбит сылларыгар партия даҕаны этиитинэн уонна хас биирдии киһи ис туругунан ханна наадалаах сиргэ сүрдээх чаҕылхай талааннаах эдэр кадрдар баран хоту сиргэ үлэлииллэр этэ. Төһө даҕаны условията ыараханын, тымныытын олорор сир да суоҕун иһин һэм биир ханна эрэ быыс-хайаҕас булан олорон үлэлээн-хамнаан сылдьаллар этэ. Вячеслав Яковлевич Орто Халыма улууһугар наһаа ытыктыыр, убаастыыр киһилэр этэ. Ол билиҥҥи курдук ким даҕаны ол үбү-харчыны биэрэллэрин кэтэспэккэ, элбэх хамнаһы ирдээбэккэ, төһө да үөрэхтээх, төһө да талааннаах буолларгын син биир ханна наадалаах сир Слава курдук сүрдээх дьон биһирэбилин ылаллар этэ. Вячеслав Яковлевыһы кытта мин биир бириэмэҕэ үлэлээбитим. Кини сэмэй баҕайы киһитэ. Хаһан даҕаны тугу даҕаны куолулуу, туруорса, ыһыытыы-хаһыытыы сылдьарын истибэт этим. Оргууй аҕай сылдьан эрэн, наһаа үчүгэй коллективы тэрийбитин өйдүүбүн, балыыһа тутуутун туруорсарын өйдүүбүн. Уонна туох бэйэтэ буоллаҕына наһаа эргиччи сайдыылаах киһи этэ. Наһаа үчүгэйдик баяҥҥа оонньуур этэ уонна мен оччолорго культура отделын сэбиэдиссэйэ этим. Инньэ гынан бу культура боппуруостарыгар алтыһар этибит. Онно больница коллектива олох куруутун бастакы иккис миэстэлэри ылар буларын өйдүүбүн. Уонна саҥа дьылга маскараакка туох да наһаа үчүгэй дик маскарад буоланнар дьону-сэргэни врачтар бэйэлэринэн санаалары дөрө көтөҕөллөр этэ. Оччолорго мин өйдүүрбүн Анна Дорофеева, Лариса Запорожченко, Варвара Николаевна, Варвара Гаврильевна, Варвара Алексеевна, Евгения Николаевна диэн быраастар сүрдээх активнайдарын өйдүүбүн уонна нэһилиэнньэ ортотугар наһаа авторитеттаахтар этэ бары өттүнэн бары общественнай политическай нэһилиэнньэ улуус олоҕор куруутун үлэлииллэрэ уонна тыаларынан иҥэн сылдьан сүрдээҕин профилактическай үлэни ыыталларын өйдүүбүн. Вячеслав Яковлевич наһаа кыраһаабысса үчүгэй баайы кэргэннээх этэ. Иккиэн наһаа үчүгэйдик курук аайы киэһэ аайы киинэҕэ кэлэллэрин өйдүүбүн үөрэн-көтөн. Онон бу улахан кэлин даҕаны улахан республикаҕа медицина сайдыытыгар улахан кылаатын киллэрэн үлэлии-хамныы сылдьан баран бу арыый эрдэ соҕус олохтон барбыта наһаа хомолтолоох. Кини ыччаттара уонна коллегалара кинини умнубаттара буолуо дии саныыбын мин. Биһиги махтанабыт Вера Спиридоновна Солдатоваҕа бу үлэлээбит кэмнэригэр Вячеслав Яковлевич Егоров туһунан кырдьык даҕаны ис хоһоонноох ахтыытын иһиттибит. Биһиги аҕас эфиргэ үлэлиибит, студиябытыгар ыйытыы киирэр, истэбит үтүө күннэн. Алло. Дорообо. Дорообо. Истэбит. Бу мин врач Данилов Тимур Жожевичтэн Вячеслав Яковлевич Савара кухня аҥарабын. Он эти студиялардан үлэттибин ол Вячеслав Яковлевич туһунан аҕыйах кэпсээнним. Баһаалыста истэбит. Кини наһаа үчүгэй киһи Алтон сыллаахха биһи бииргэ үөрэнэ киириппит, ону чачархай купкуос баттахтаах 16 уол иһиллэрэ, ону көрбүт эдэр да дьоннор бааллара эбиттин. Уонна Вячеслав Яковлевич асы киһи быһыытынан иһин наһаа мин биир случайы кэпсиэхпин баҕарабын. Дьэрэ? Это ол бииргэ үөрэнэн биир хоско олорон үөрэхпин бүтэрэн мин Республиканскай балыыһа хирургунан хаалбытым. Хирурдаабытым 46 уонна киниэхэ командировка Орто Халымаҕа, Муомаҕа, Сунтаарга хаста да сылдьыталаан Аллаха сүөдэй көрсөн кини байаанын тыын истээр истэн аны сүбэлэбит. Олус үчүгэй. Вячеслав Яковлевич биир наһаа үчүгэй, дьону наһаа аһыныгас. Ону туох биһи. Үөрэнэ сылбытыгар алтыс курс кэнниттэн үлэлиэн биир табаарыспыт однокурсникпыт өлбүтэ. Ол оҕолоругар Вячеслав Яковлевич бэйэтин хамнаһыттан икки устата, үс устата Хабаровскайга үөрэнэр оҕолорго көмөлөспүтэ. Көмөлөһөн ол оҕолор биирдэрэ билигин юрист, биирдэрэ ураат сыттар. Дьэ, Ону кырдьык мин этиэхпин баран, итинник дьон элбэх баалар буоллар суох сылдьар. Махтанабыт эйиэхэ чахчы бу доҕоруҥ туһунан бииргэ үөрэммит бу Вячеслав туһунан киһи быһыытынан арыйан эттэ дии. Итинник сырдык киһи этэ буоллаҕа дии. Мин били орто халымаҕа сүллээбитин кыратыга биэхпин баҕарабын. Ол таһаарыылаах бааты оҕо бырааһын үлэлиир бу оҕолор бырааһын буолбакка Муома орто халыма олохтоохторун доруобуйатын олох өрө таһаарар наада диэн ол инниттэн райсовет райком оройуон салалтата министерствоннигар туруорсан кинини биир биир сыл педиатрынан үлэлээбит киһини главный бырааһынан оҥорбуттара. Инньэ гынан аны билигин оройуон масштабыгар кини оҕоро масштабыгар буолбакка оройуон бүтүннүү нэһилиэнньэтин масштабыгар улахан хорутуулаах үлэни ыыппыт. Ону ити этэн да аастылар уонна өссө да элбэҕи этиэххэ сөп ити чааһыгар. Ити Вера Спиридоновна этэн ааста дии Екатерина Ивановна эмиэ наһаа кырыһыбай, наһаа үчүгэй дьиэ кэргэн этэ диэн. Эһиги бииргэ үлэлээтэххит дии, Борис Егорович кинилиин. Екатерина Ивановна биһини кытта өр сылларга бииргэ үлэлээтэ ити бастакы дирекцияттан ылата Вячеслав Яковлевичтыын бииргэ управдела 94 сыллаахха үлэҕэ киирэн баран бу бүтэһик кэнники олохтон барбыта биир эрэ сыл буолла бу билигин быйыл. Онно олох фондаҕа ветераммыт бар суох үлэһиппит кадрга отдел кадрыгар кадрдарбытын салайсар икки үрдүк үөрэхтээх ньуча тылын учуутала туох баар докладтарбытын туох баар туохтарбытын отчуоттарбытын барытын киниэхэ көннөттөрөбүт правительство барар докуменнарын уураахтары уонна юрист быһыытынан кадрдары наһаа үчүгүйдүк түмэр этэ барытын Уонна ити Орто Халымаҕа үлэлии сылдьан кинилэр ыал буолбуттара. Памаскина диэн дэриэбинэҕэ төрөөбүтэ. Орто Халыма кыыһа онтон онно таптаһаннар дьэ ыал буоланнар үс оҕолоохтор, сиэн бөҕөлөөхтөр. Наһаа дьоллоох улахан ыаллар. Оннук коллективи олох тэҥҥэ үчүгэй баайдык халайбыттара. Екатерина Ивановна күүс-көмө бөҕө буолбута. Бу Вячеслав Яковлевич ити улахан үлэлэргэ үлэлииригэр туох баар хоту оройуоннарынан барытынан сылдьан оччолорго хоту оройуоҥҥа үлэлиир ыарахан. Мин эмиэ Булуҥҥа икки сыл Таймылыырга үлэлээбитим былыр 77 сыллаах ол иһин билэбин хоту оройуоннарга быраас үлэтэ хайдах курдук ыараханын. Биллэн турар. Оттон дьэ Валериан Парфеньевич эн бэйэҥ бу доруобуйа харыстабылын министринэн үлэлээбит киһи оччолорго главнай быраастар миэстэтигэр үлэлэрин чахчы билбит, Итиннэ сыал-сорук туруорбут киһи буоллаҕын дии. Төһө дьэ уустук кэми ааспытый бу сыллар ааспыттарын кэннэ кэтээн, сылыктаан көрдөххө, бу кинигэҕэ даҕаны суруйаргар тугу бэлиэтиэн этэй? Итиннэ Вячеслав Яковлевичка даҕайан эттэххэ кини 1992 сыллаахха доруобуйа харыстабылын аппаратыгар кэлэн министр олбиашиннан анаммыта. Ол ити кэмнэри ахтан ханаан аастахха ити кэмҥэ министрбит Борис Афанасьевич Егоров этэ. Дьэ ыарахан курдук буолан баран наһаа интэриэһинэй кэм этэ. Тоҕо диэтэххэ министрбит уонна аппарат олох киэҥ көрүүлээхтик, киэҥ хардыылаахтык инникини көрөн үлэлээбитэ. Күннээҕи ыарахаттар табааллар. Балыыһаҕа, медпууҥҥа ыарахан бөҕө буолла. Особенно ити хоторуйаннарга, тыаларга. Ол гынан баран ол ону дьаһайан, бэрийэн, көннөрөн баран хассыҥыны ханыыр кэм этэ. Борис Афанасьевич оннук үлэлэппитэ. Оннук республикабыт даҕаны саҥа мөссүөннэнэн, дьэ саҥа суверенитетын ылынан тэтимнэнэн испит кэм этэ буоллаҕа дии. Ону өссө мин итиннэ кыратык эбиэхпин баҕарабын. Доруобуйа харыстабылын салалтата итиннэ отто сүһүөх. Ол аата оройуон главный врачтарын, участковай балыыһа главный врачтарын бэлэмигэр үрдээх улахан болҕомтону уурар этэ. Эбэһээт онно эбии специализацияны, училы специализацияны наһаа эбии үөрэнэр таһымнарын үрдэтэр үөрэхтэри үөрэхтэргэ ыытар этэ уонна Ону онну халыйааччыларгы под талыы подбордааһын үрдээх күскэ уонна кыахтаахтык барар этэ. Ол иһин бу первичное звено үлэтэ үчүгэй этэ диэн ити этиэхпин баҕарабын. Дьэ ити туһунан биһиги кылгас угуйукка тохтобул кэнниттэн кэпсиэхпит. Бу доруобуйа харыстабылын салаатыгар өр сыл бииргэ үлэлээбит үтүөкэн киһи туһунан ахтыыбытын салгыы көрөөрүҥ уонна истээриҥ. Киһи болоххо орто дойдуга кэлбит аналынан өскөтүн талан ылбыт идэтигэр олоҕун устата бэриниилээхтик, айымньылаахтык үлэлээн ааспыт буоллаҕына, кинини үтүө тылынан ахтар итиэннэ бу кэнэҕэски ыччакка холобур гына кэпсиир үтүө үгэс баар. Ол сиэринэн быйыл бу үлэ сылыгар суулуу тутан биһиги доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр өр сыл үлэлээбит, биһиэхэ республикаҕа бу салаа бигэтик атаҕар туруутугар дьоһун кылаатын киллэрбит Вячеслав Яковлевич Егоров туһунан кэпсиибит. Биһиги аҕас эфиргэ үлэлиибит. Студиябыт телефоннара 32 00 66 уонна 32 11 66. Бу Вячеслав Яковлевич ылан көрдөххө үс улуус доруобуйа харыстабылын халаатыгар эҥкилэ суох үтүө бастаахтык үлэлээн ааспыт дьикти дьылҕалаах эбит. Дьэти орто халымаҕа үлэтин кэнниттэн Кини салгыы Муомаҕа барар. Орто Халымаҕа үрдээх таһаарыылаахтык уонна нууччалыы эттэххэ эффективнэйдик үлэлии сылдьар киһини оччолорго туох диэн политика баар этэ. Халайааччылары сыҕарытыы диэн. Бурдук бээтин уровенынан улабытар үөһэ таһааран хөп буолу уһуннук үлэлэппэттэр этэ биир сиргэ. Инньэ гынан хаҕырытан көрөн хаҕырытан иһэллэр этэ. Инньэ гынан ол бэрээдэгинэн кинини Муомаҕа ыыппыттара. Муомаҕа кэлээт эмиэ отто халымаҕа мунньуммут уопуттаах киһи буолар буолан хара маҥнайгыттан талааннаахтык улахан далааһыннаахтык хорутуулаахтык үлэлээн киирэн барбыта. Уонна ол кэмҥэ Муома доруобуйатын харыстабылын баазата эмтиир-томтуур дьиэлэрэ-уоттара олох мөлтөх этэ. Ону буоллаҕына ол иһин кини туруорсан киирэн барбыта. Уонна сүрдээх таһаарыылаахтык оройуонун салалтатын кытта тэбис-тэҥэ республикаҕа туруорсан, республика таһыттыгар да туруорсаннар 10 койкалаах тугу балыыһаны больничный комплекс диэн. Оччолорго Якут холкуос проект диэн баар этэ. Ол проектаабыт 10 койкалаах Ытар сирдээх, поликлиникалаах, бэйэтэ кухнялаах, гаражтаах, икки олорор дьиэлээх, ол курдук барыта бары көрүллүбүт комплексы проегын ылан, ол проегынан туттарбыта хүндээ уһуннук Муомаҕа үлэлээбитэ уонна Муома доруобуйата харыстабыла өрө тахсарыгар улахан туох буолбута. Кылаатын киллэрбитэ. Валериан Парфеньевич, дьэ ити кини сатабыллаах тэрээһинэ, далааһыннаах үлэтэ, дьону кытта биир тылы булуута ити киһи быһыытынан хаачыстыбаларыгар олоҕурдаҕа дии. Оннук буолла ити бинниэн да этэн кини студенныа дьиэҕиттэн оннук хаачыстыбалардаах этэ. Холобур, быраас диэн оттон киэҥ өйдөбүллээх тыл уонна туох буоллаҕа профессия. Онно эбии Вячеслав Яковлевич буоллаҕына ити Борис Егорович этэн аһарда дии. Которусын самодеятельность олох көҕүлээччи, иилээччи, аҕалааччы. Баянист, ол буоллаҕа баянист этэ. Ону буоллаҕына инна хааскаамия көрөн аһардыбыт. Ырыаҕа музыкалы турар. Ити үлэлээбит оройуоннарыгар барытыгар Баянын олох арахсыбакка илдьэ сылдьыбыт. Инньэ мэһэниэхпэр ол музыкаҕа, культураҕа быһа сиэттэрбит киһи диэххэ, ол быраас быһыытынан идэтинэн даҕаны чахчы чаҕылхай үчүгэй буолара ыар итэҕэйэбин. Ол оннук үлэлээн ааспыта кини. Дьэ, чахчы бу эмчит быһыытынан дьон уйулҕатын билэринэн, кэрэ эйгэҕэ уйаннык сыһыаннаһарынан ураты киһибит дии. Оннооҕор ити олохтон барарыгар кини улахан классик композитордар музыкаларын истэн олохтон оннук арахсыбыт киһибит дии дьэ дьикти. Кырасыга бэйэ гынабын. Вячеслав Яковлевич холбура министрinin үлэлии Германияҕа туохха командировкаҕа бара сылдьыбыта. Онон киһи быһыытынан сөбүлэтэн, музыкант быһыытынан сөбүлэппитин иһин туох да бүтэһик по последнему слову техники оҥоһуллубут улахан баяны бэлэхтээбитэ. Германия Германия киһитэ. Немец киһитэ. Киниэханан. Киниэханан. Гыдыгыр. Гыдыгыр. Уонна именной оҥорон ол була кини киһи быһыытынан дьоҥҥо түргэнник сөбүлэтэрин кыахтааҕын көрдөрөр дии саныыбын. Оннук Аны баяның билигин сыаната даҕаны. Аны ти сахатын аатын ааттатан атын дойдуттан итинник бэлэх туһаҕылан кэлиитэ чахчы бу кини киһи быһыытынан үтүө өттүн улаханнык көрдөрөр. Дьоттон бу ылан көрдөххө биһиэхэ ыйытыы киирдэ быһыылаах. Истэбит? Ыйыт эрэ дорообо үтүө күнүнэн. Алло, дорообо. Истэбит дорообо. Богородскайтан Москвабын. Валериан Парфентьевичтан мин Италиянабын Николаевтан, журналистский быһыытынан. Ити доруобуйа харыстабылыгар наркомна тустарын олус үчүгэй кинигэни суруйбут этэ. Онно Скрябин Иван Николаевич диэн биһи нэһилиэк киһитэ бастакы нарком туһунан суруйбут этэ. Ону буоллаҕына туох диэн. Иван Николаевич кыыһа Кабалевская диэн олус улахан дуоһунастарга үлэлээбит бу Госздравкайын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит былыргы врач баар этэ. Ол туһунан, ол кинилэр утумнарын туһунан Валерий Парфентьевич билэр дуо? Ону ыйытаары гынабын эчи. Николаевтан. Махтал. Боппуруоһуҥ иһин. Ити Эрмалай Скрябини мин ытар адьаннан эрэ буолбакка ити эппик кинигэтэ тахсыытын эмиэ эбээстэһэ дьыбытым. Эмиэ инни кэпсэтэ дьыбыппыт. Ото ити кырдьык эттиҥ Иван Николаевич, Наталья Владимировна Скрябинилэр кыыстара Ковалевская Наталья Ивановна кырдьык улахан ахайрын үтүөлээх Россия үтүөлээх бырааһа манна Саха сиригэр дойдутугар таһаарыылаахтык үлэлээбитэ педиатр бырааһынан. Биир кэмҥэ доруобуйа харыстабын министиэристибэтигэр сүрүн педиатрынан үлэлии сылдьыбыта. Инньэ ийэтин, аҕатын суолларын батыһан уонна кинилэр үлэлэрин кэҥэтэн Саха доруобуйатын харыстабылын эйгэтигэр улахан кылааттаах киһи буолар. Отоҕунама ити кини кэнники дьылҕатын мин хыманнык диэн хыманнык итинник диэн этэр кыаҕым суох. Тоҕо диэтэххэ кини маннык Дьокуускайга олорон ханна да барбакка Дьокуускайга дьиэ кэргэнинэн олорбут быһыылаах дии саныыбын. Уонна манна отон арааһа олоҕун бүтэһик сылларыгар дии олорбут, үлэлээбит. Сөп, махтал. Биһиги бу бүгүн кэпсэтэр киһибит Вячеслав Яковлевич Егоров өссө биир улахан бу доруобуйа харыстабылыгар сабыдыала кини оччолорго булгуччулаах медицина страховката олоххо киириитин нормовой, правовой өттүн ситэриигэ улахан кылааттаах киһи дии. Эн, Борис Егорович, уһуннук кинини кытта үлэлээбитиҥ, генеральный директор холбуйааччытын да быһыытынан билигин да үлэлии сылдьаҕын. Дьэ, ити улахан ситиһиитин тула кэпсиир буоллахха. Дойдуга Россия үрдүнэн 1993 сыллаахха ити хаамай ыһыллыы тоҕуллуу сылларыгар тоҕуһуну сыарахан сылларга бу Верховнай Совет урааҕынан бу эмтэниигэ булгуччулаах медицинскэй страховкалааһын фондатын тэрийии диэн территориальнай фондалары тэрий улахан сокуон таххыбыта. Ол аата ыарыһахтары босхо эминэн хааччыйан стационарга сытыаран балыыһаларга эмтээһин, көмүскээһин кинилэр кинилэри көмүчүлээһин сокуона. Ол ону Россия бары территориялара ити тоҕуону сыллааха киирэн барбыта. Биһиги Хахыбыт сиригэр 1994 сыллаахха кулун тутар 14 күнүгэр бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев укааһынан дьэ фонда тэриллибитэ, территориальный фонда. Онно бу Вячеслав Яковлев улахан уопуттаах доруобуйа харыстабылын халайааччытын, үс улуус главнай бырааһын, сүүрбэччэ сыл үлэлээбит уопуттаах киһини, министерствоҕа үлэлээбит, оҕо уонна ийэ доруобуйатын харыстабылын центрын халайааччытын бу именно бу улахан саҥа олох олох хаҥа эйгэ үлэҕэ ыҥырбы ыҥыран бу улахан президент анаабыта. Ол иһин бастакы дьэ бу кулун тутар 14 күнүттэн ити быйыл уже кэлэр сылга биһиги 30 сылбыт буолар кулун тутарга фондабыт тэриллибитэ. Онно бу баан бастакы ситэриилээх дириэктэринэн Вячеслав Яковлевич анаабыттара. Бастакы дирекцияҕа кинилэр бэһиэ эрэ этилэр. Главный булгаахтардаах, биир солбуйааччылаах уонна управ делалаах, экономистаах бэһиэ буолан үлэлэрин таах квартира дьиэҕэ фонда тэринэннэр Курашоваҕа хаҕалаабыттара үлэлэрин. Онно Инньэ дьэ босхо бу эмтээһин медицина страховката күн бүгүн дьэ хайдах курдук хайынна? Ырыынакка киириигэ ити олох барыта тохтоһокуон хоох уураах да хоох тохтоһох хаҥа барыта барыта хаҥаттан чистого листа курдук тэрийэн бу улахан тэрээһиннээх буолан дьэ сүүрэн-көтөн тиритэн-хорутан сүүрэн-көтө сылдьар бу билигин да баар харахпар элбэх халайааччыларга сылдьарыта элбэх балыыһалары туох баар баһаахайын балыыһата барыта омыс диэн булгуччулаах медсестра хопкалааһын ким да билбэт нэһилиэнньэ тем более билбэт олору барытын дьэ кэрийэн үөрэттэн семинардаан мунньахтаан оройун бөҕөнү кэрийэн кини сылдьыбыт хоту улуустарынан барытына сылдьан үлэ бөҕөнү ыыппыта. Онно хаамай улахана диэн бу лицензирование тэрийбиттэрэ. 94 сыллаах онно Петр Петрович Игнатьев улахан үлэни ыыппыта. Саватеев Афанасий Харлампьевич үлэ бөҕөнү ыытан балыыһалары лицензия ылларан дьэ ОМС-ка киирэргэ бу көҥүл биэрэннэр бастакы балыыһаларбыт иннэ Нам балыыһата, Мэҥэ Хаҥалас балыыһата, куораттааҕы бу улахан поликлиникалар, научнай центр үлэҕэ кииртэлээбиттэрэ. Пантелеймон Александрович, эн бэйэҥ эмиэ бу Үөһээ Халыма, Томпо улуустарыгар главнай бырааһынан үлэлээн ааспыт кэмнэрдээххин. Итини кытта дьэ суулу тутан саныыр буоллахха, бу Вячеслав Яковлевич ити эттибит Орто Халымаҕа Муомаҕа главнай бырааһынан үлэлиир, онтон Сунтаарга үлэтин туһунан кэпсиир буоллахха, дьэ ити бэйэҥ үлэҕин кытта алтыһан үлэни ис бараанан ааспыт дьон буоллаххын. Оннук кини Муомаҕа үлэлиир даҕаны министринэн ким Иван Иванович Местников үлэлээн олорбута. Уонна манна бэйэтин наадатыгар кэлэ сырыттаҕына кабинекка ыҥыран ылар. Вячеслав Яковлевич уонна этэр хоту сиргэ тутуу бөҕөнү ыыттыҥ, үлэ бөҕөнү ыыттыҥ, биһиги условиябытыгар төһөмө туруктаах оҥордуҥ, онон Сунтаарга бараҕын диэн. Ону буолла Вячеслав Яковлевич хайдах эрэ бастаан сөбүлээбэт курдук этэ. Ону буолла ол хаҕына ону улаханнык ыйыппаттар сөбүлүүн сөбүлээбэккин. Анааһын. Онон буоллаҕына Сунтаарга бараҕын диэн приказкын таһаарабыт диэн. Ону буоллаҕына миэхэ мин бу күн бүгүнүгэр курдук өйдүүбүн. Миэхэ мин онно үлэлии сырыттахпына кэлэн Дьэ диэтилэр хайыыбыный хайыаххын өттө буолла Сунтаар диэн улахан дойду буоллаҕа дии. Бу саха уутуйан үөскээбит уонна чисто сахалыы уонна бэйэҥ оччо Сунтаартан тардыылааххын онон дойдугар баран үлэлээ диэн. Онно баран үлэлээн туох да эмиэ оройуон үрдээх кинини өйөөбүтэ. Ол өйөөн буоллаҕына эмиэ базалара син биир тыа сирин курдук оччото суох буоллаҕа дии. Ону булла үс этээстээх таас дьиэни поликлиникаҕа биэрбиттэрэ. Туохха райсовет райком дьиэтэ дьиэтин туран биэртэрэ. Инньэ гынан быраастар үлэлиир условиялар, ыарахтар көрдөрөр условиялар олох таһыччы тупсубута. Онно даҕатан эттэххэ, кини Хунтаарга үлэлииртэн биһиги элбэх бригада буолан командировка сылдьар онно кини киһилии хаачыстыбатын өссө мини санатыахпын баҕарабын. Онно оччолорго Бүлүү уута сүһүрэн, Бүлүү уутун истэххинэ иһиҥ да ыалдьар иҥин онно оччото суох кэм этэ. Ону ону буолла кини дьэ эһиги куһаҕан ууну иһимэҥ диэн муус уутун дьиэтигэр уулларан ол ууннан аһата сылдьыбыта биһини. Биһиэхэ остуолуйтан ууну иһимэҥ чайы иҥин иһимэҥ астарын аһаҥ уонна буолла дьэ бу ууну баас мин эйиэхэ биэрэбин Отто дьэ нэһилиэнньэ онно ол ууну хайдах эрэ били ыраастатарын курдук гына ити кэнники ити улахан забордар иһин баар буолар. Арааһа туруорсубут буолуохтаах. Туруорсан, ону туруорсуу бөҕө буолла. Уонна тон били кыһын биһи кыһын кыһыннаах буолан бутулла быраатаҕа дьин нэһилиэнньэни күөлтэн муус ыланнар иһэннэр. Уонна Хунтаарга үрдээх эмиэ элбэх хайысхалаах үлэни ыыппыта. Ол үлэлиир даҕаны Аны кинини манна доруобуйа харыстабылын солбуйар министринэн анаан ылбыттара. Аны ити ийэ буолуу уонна оҕо саас оҕону харыстааһыҥҥа ити саҥаһаллыбыт киин бастакы генеральный директорынан анаммыт кэмнээҕи этэ буоллаҕа дии. Итимми тоҕуһун сыллар хаҕаланыылар. Тоҕун иккыллаах. Бастакы саҕалааһын биллэн турар уустук буоллаҕа дии. Ити туһунан. Ата ити эппити курдук кини Вячеслав Яковлевич 1992 ыллаахха манна Борис Иванович Егоров ыҥырыытынан кэлэр үлэлии Олбуйааччы министринэн уонна онно уже бирикээс таһаарар Борис Афанасьевич оҕо уонна ийэ буолуу киинин тэрилиннэ онно кини генеральный директорынан. Бэйэтэ педиатр да үөрэхтээх, главный враһа да Үс оройуоҥҥа үлэлиир, педиатрына аҕалыыр, инньэ гынан маллаҕына оторуобуна үөрэҕинэн, билиитинэн, көрүүтүнэн, уопутунан өп түбэһэр буоллаҕа. Оны ити баарын эппитим курдук оччотооҕу министиэристибэ ол үлэтэ-хамнаһа олох мин маннык уобарастаан эттэхпинэ ыстаабаһан этэр этэ. Тоҕо диэтэххэ ол онно күн аайы мунньах буолар, күн аайы төгүрүк остуол буолар. Ол онно эмчиттэрэ буолбатах. Экологтар, биологтар, физиктэр, компьютерщиктэр, компьютерщиктэр сылдьаллар. Тоҕо диэтэххэ оччолорго ити Борис Афанасьевич Егоров билигин да ити хите-хото өссө миэхэ киирэ илик телемедицинаны хаҕалаабыттар. Дьэ, ити курдук оччолорго бу доруобуйа харыстабылын министринэн үлэлээбит Борис Егоров, оннуттан кинини кытта бу биир эмиэ эйгэҕэ үлэлээбит эһиги эмиэ бааргыт. Итиннэ эмиэ министр холбуйааччынан, отдел халайааччытынан уонна Вячеслав Яковлевич Егоров доруобуйа харыстабылын халаата республикаҕа атаҕар бигэтик туруутугар, нэһилиэнньэ доруобуйата уйуктаах буолуутугар уонна биллэн турар медицина өҥөтө хаачыстыбалаах буолуутугар улахан кылааттарын киллэрбит дьон. Бу туһунан биһиги салгыы угуйукка тохтобул кэнниттэн сиһилии кэпсиэхпит биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Нуучча суруйааччыта, драматурга, прозаига идэтинэн быраас Антон Павлович Чехов эмчит быраас диэн бу хорсун быһыы кини бэйэтин санаатын, уйулҕатын аахсыбакка дьон туһугар олоҕун биэрэрин кэрэйбэт үтүөкэн киһи диэн улахан сыанабылы биэрбитэ. Бүгүн биһиги аһаҕас эфирбитигэр доруобуйа харыстабылын салаатыгар өр сыл эҥкилэ суох үтүө хабастаахтык үлэлээн доруобуйа харыстабылын тэрийээччилэрэ кэлэн олороллор. Бүгүн биһиги бу салааҕа этэргэ диэри улахан өйдөбүл буолар сырдык санааны хаалларбыт Вячеслав Яковлевич Егоров туһунан кэпсэтэбит. Кини дьэ саамай баҕарар баҕата бу нэһилиэнньэ доруобуйата этэҥҥэ буолуутугар, онно булгуччулаах медицина страховката өйөбүл тирэх буолуутугар ити ыраһанаата дьэ билигин олоххо хайдах тиийэн турарый? Үбүлээһин боппуруоһа сайдыы өттүнэн кэпсиир буоллахха Борис Егорович. Вячеслав Яковлевич баҕаһынаата диэн оттон бары нэһилиэккэ барытыгар, бары нэһилиэнньэҕэ барытыгар оҕо-урууга, үлэһит үлэлээбэт дьоҥҥо инбэлииттэргэ босхо эмтэниини хааччыйыы диэн биһи сокуоммут да быһыытынан ханнык баҕарар уровеҥҥа амбулаторияҕа, поликлиникаҕа, стационарга дьиэҕэ баран эмтээһин, айаннаан быысаптарга тиийии боппуруоһугар онно хачыы боппуруоһа хаамай биһи финансовай кредитнэй тэрилтэ курдук бастаан тэриллибиппитигэр бастакы 94 сыллааҕы бюджеппыт 94 сыллааҕы бюджеппыт 32 эрэ мөлүйүөн былыргытынан бile хаччы тугунан 32 миллиард курдук этэ он 32 мөлүйүөн этэ 94 сыллааҕы бюджеппыт 95 сыллааҕы бюджет 121 мөлүйүөн ол ата хаха эрин барытын хааччыйар эминэн, аһылыгынан уонна ити балыыһа үс статья бастакы үс статьяны хааччыйар этибит. Онтон кэнники биэс статья, онтон билигин бу олох полный тариф диэн ол барытын үбүлээн олоробут. Ол оннук тэннээтэхэ бу Вячеслав Яковлевич бүтэһигэр бу 197 96 сыллардаахха уже 171 миллион буолбута фондабыт харчыта үбэ. Ону барытын тыыран балыыһаларга тиэрдэн босхо эмтэниини хааччыйар этибит. Оттон күн бүгүҥҥэ буоллаҕына биһи бюджеппит быйылгы сыллааҕыбыт 5,5 миллиард. Кэлэр сыллааҕыбыт онтон дальше өссө элбэх улахан субвенция быһыытынан страховой взнос быһыытынан тэрилтэлэр хомуллубут харчылара Москваҕа түмүллэн баран манна кэлэн түҥэтиллэр субвенция быһыытынан. Онно үлэлээбэт нэһилиэнньэҕэ инбэлииттэргэ эмиэ бу хитэриилээх орган нуоһу төлүү олорор биһиэхэ. Салайааччылар итиннэ оттон дьэ оруоллара улахан буоллаҕа дии. Кимнээҕэ ааттыан этэй? Онно биһиэхэ үлэлии сылдьыбыт бу Вячеслав Яковлевич Кэнтэн иккис дириэктэрбит Назаров Василий Иванович 97 сыллаахха кэлэн сүбэччи сыл үлэлээн ситиһиилээхтик өрө таһаарыылаахтык үлэлээн фондабыт хаҥаан мин 12 киһинэн бу фондаҕа кэлбит буоллахпына билиҥҥи фондаҕа 130 140 киһи үлэлиир биһи бары врачтар юристар экономистар финансистар бары түмүллэн үлэлии сылдьабыт эксперт врачтар Ол иһин барытын доруобуйа хаачыстыбатын хонтуруоллуубут. Страховой компанияларбыт үлэлииллэр улахан Саха Мистрах курдук региональнай улахан компания нэһилиэнньэ уһун бырыһыанын хабан олорор. Капитал медицинское страхование Москва страховой компанията филиала аһыллан үлэлии олорор. Нэһилиэнньэ барыта тоҕон тоҕон тоҕус бырыһыана барыта полистаах ыдьаллар, босхо эмтэниинэн хааччыллаллар. Тону барытын Вячеслав Яковлевич билим баара буоллар төһөрө үөрүө төһөр астыныа этэ. Кини тэрийбит фондата онтон бу билигин 16 сыллаахтан уже биһиги фондабытын үһүс дириэктэрбит Александр Васильевич Горохов доруобуйа харыстабылын министрэ онтон биһиэхэ фондаҕа дириэктэринэн үлэлии олорор ситиһиилээхтик. Бу кэнники сылларга өссө биһи манна бюджеппит үрдээнэр улахан бу үһү улахан ситиһиилээх. Дьэ, ити курдук Бу салааҕа улахан тирэх уурбут Вячеслав Яковлевич Егоров ити кининэн сибээстээн бу туһунан биһитэбит уонна оттон бу маннык доруобуйа харыстабылын халаатыгар үлэлээбит дьону эһиги бу Пантелеймон Александрович уонна оттон Валериан Парфеньевич эмиэ бу курдук үйэлээх кинигэлэргэ үйэтитэҕит. Бу дьэ доруобуйа харыстабылын салаатыгар өр сыл үлэлээбит дьон анал сериянан таххар буолбуттара олус кэрэхсэбиллээх. Бу курдук үөрэҕириигэ, медицина халаатыгар, наукаҕа үтүөкэн кылааттарын киллэрбит дьон. Бу бастакы серияҕа эһиги Борис Егоров туһунан таһаран тураҕыт. Бу курдук дьэ бу кинигэ тахсыытыгар эһиги үлэлэһэр дьон тугу ордук бэлиэтээн көрөҕүтүй? Билигин дьэстээччилэргэ көрөөччүлэри кэпсиир буоллахха Валерьян Парфеньевич бу дьон бары олохторун дьоҥҥо анаабыт. Дьоҥҥо дьоҥҥо бэйэлэрин идэлэригэр. Ити эппиппит курдук ити үтүө дьыала, үтүө киһи үйэтитиллиэхтээх. Ол оннук санааттан халайтаран биһиги бу Пантелеймон Александровичтыын кыттыһан санаа киирэн 2 сыллаахха Саха сирин доруобуйа харыстабылын наукатын, үөрэҕириитин чулуу дьонноро диэн серия олохтообуппут. Ол онно ити бастакыннан биһи министрбит доруобуйа харыстабылыгар улахан кылааттаах Борис Иванович Егоров буолбута. Ити көрдөрөн аһардыбыт. Оттон Вячеслав Яковлевич туһунан кинигэ ити 2014 сыллаахха тахсыбыта. Наһаа эмиэ дириҥ ис хоһоонноох, олоҕо-дьаһаҕа, үлэтэ-хамнаһа барыта киэҥник сырдатыллар. Уонна өссө бу эн тускунан эмиэ Пантелеймон Александрович үтүөкэннээх кинигэни таһарбыттар дьэ доҕотторум. Эмиэ ити серияҕа. Ити серияҕа. Эн дьэ Харбалаах, Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕоҕун уонна оттон бу быраас идэтин талыаххыттан билигин Күн бүгүнүгэр диэри бу халааҕы үлэлии сылдьар дьону үйэтитэҕин. Дьэ биир дойдулааҥ Марина Константинова «Оо, быраас барахсан» диэн ырыатын истэн ааһыаҕыҥ эрэ. Үрүҥ халааттаах аанньалларга улахан ытыктабылбыт бэлиэтэ. Үтүөкэнэ майгылаах, үтүөрэн тыллаах, үчүгэй ыралаах, үмаҕан халата, о быраас барахсан, о быраас барахсан. Истиҥнир мичээдээх эйэҕэс бэйэлээх, эгэлгэҥим тэрдээх имигэс илиилээх, о быраас барахсан, о быраас барахсан. Өлүүдүн мөккүһэ, өлбөт мэҥэҥ илгэлээх, күн айы санала, күн ийэ майгыла, о быраас барахсан, о быраас барахсан. Дьити ырыаҕалламмытын курдук быраас барахсан бу дьон олоҕун быыһыырга төһөлөөх сыратын ууран үлэлии-хамсыы сылдьар киэҥ эйгэлээх киһини бу туһунан эһиги таһарбыт кинигэҕитигэр элбэхтэ кэпсэнэр. Оннуттан эн ити кинигэҕэр Пантелеймон Александрович эн туһунан доҕотторуҥ таһарбыт кинигэтигэр «Кто вы, доктор?» диэн хуруйбут наһаа үчүгэй иһирэх ахтыыҥ баар. Дьэ, чахчы эн итиннэ дириҥ билиилээх киһи буоларыҥ, идэҕэр бэринииҥ барыта арылхайдык туоһуланар. Кимий бу эмчит, быраас диэн бу билигин бу ааска үктэнэн олорон доҕотторуҥ эйгэлэригэр итини этэр буоллахха? Онно ахсыбар суруйбутум курдук Юсуф Виссарионович Сталинын эппитэ диэн этэллэр. Баҕар эппитэ буолуо билбэппин. Мин инник диэн домох баар. Коммунист, коммунист это люди свой породы диэн. Итини уларытан туран эттэххэ, быраастар диэн оһуобай туспа оҥоһуулаах дьоннор диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр былыр-былыргыттан Ола быраас идэтэ хаалыныаҕыттан дьон доруобуйатын тупсарар иннигэр туохтарын да кэлэйбэттэр этэ. Оннооҕор бэйэлэрин ыарыынан зарази гынаннар, дьэ бу ыары хайдах барара тугун симптомнарын, өттөхтөрүн барытын үчүгэйдик хуруйаарылар бэйэлэрин туохтууллар этэ. Дьэ бу дьэ бу буолар үрдээх быһыы диэн. Онон буоллаҕына аны туран буоллаҕына ити дьон дьону эмтииллэрин дьоҥҥо кыһаллалларын таһынан быраастар оннук үгүс дьоннор оннук араһыаналыыллар. Ол мин саныахпар итэҕэс дии саныыбын. Быраастар буоллаҕына бу үлэһит дьон үлэһит илиини үлэҕэ түннэрэргэ онон улахан экономическай туохтаахтар үтүөлээхтэр дии саныыбын. Холор үлэһит дьоннору үлэлэргэ төннөрөн. Аны дойду оборонатын тупсарыгар бу призывниктары көрөр, истэр бу кинилэр эрэ бааллар. Уонна бу халлааттыырга, үчүгэйдик дойдулары көмүскүүргэ бэлэмниир бу кинилэр байньыгынан дойду обороната кытаатырыгар эмиэ улахан үтүөлээх дьоннор, хабдыаллаах үтүөлээх дьоннор диэн мин өйдүүбүн. Онон була ити быраас диэн итинник. Дьэ, чахчы бу үтүөкэн тыллары этэн аһардыҥ, бу тыллары барытын бу биһи республикабыт үрүҥ халааттаах аанньалларыгар, эмчиттэригэр биһаныыбыт. Ковид курдук улахан хамсык кэмигэр хайдахтаах курдук кинилэр хорсун быһыыларын оттон олох бэйэтэ көрдөрдө. Дьэ, бу серияҕа өссө салгыы туох санаалар баалларый доруобуйа харыстабылын халаатын үтүөкэн дьонун үйэтитиигэ? Ото бу серия эппипи курдук кетигинче он сылла хаалыммыта. Уонна ити Пантелей Александрович Семенов Доройга сын тэрийээччи диэн онус кинигэбит тахсыбыта быйыл. Баһам дии. Оннук, оннугунан ити манна теллиби курдук ити быраас диэн тугуй ол быраас эрэ буолбакка доруобуйа харыстабылын эйгэтин тэрийээччи диэн хаста кинигэ таҕыста. Бикки тэрийээччилэр Бохолов Борис Афанасьевич, Вячеслав Яковлевич. Онон ото былааннар бааллар. Онон баран былаан оттон хайдах эрэ туох курдук чэ туох диэххэ билигин билиҥҥи үп-харчы үп-харчы ити потому что сөпкө этэр үп-харчы кыайтарбат холобур кинигэ оҥоһуллуон сөп материал баар ону уон кинигэни таһаарбыт дьон биһиги кыратык манна опутурдубут диэххэ онон баран били таһаарыы кэмигэр ити издательство бааллар печаттииллэр наһаа үчүгүйдүк билин оҥороллор Онно хаччара наада, ол күчүмаайдардаах. Ньыынан быаччы баччаны оҥоробут, иччэни оҥоробут диэн билиэн этэр кыах суох. Отоһуруллар, кэпсэнэр кыахтаах эмчиттэр, доруйхастан тэрийээччилэр, доруйхастабын үөрэҕириитин үлэһиттэрэ элбэхтэр бөҕө буолла. Уонна бу үчүгэй диэн Пантелеймон Александрович сүүрэн, көтөн, бу Борис Александрович Егорова эн бу национальнай медицина киинин үөлээх эркинигэр эмиэ аатын мемориальнай дуоскаҕа суруйан үйэтиттигит ити наһаа үчүгэй дии. Хас да үтүөкэн киһи быраастар итини хуруллан тураллар. Өссө кыратык эрэнэ этиэхпин баҕарабын холобура Валериан Парфеньевич биһиккиэхэ материал бэлэм диэххэ наада бу былыр-былыргыттан 2805 сылтан бил доруобуйа харыстабыла тэриллибититтэн ыла үлэлээбит салайааччылар, тэрийээччилэр, сүүрбүт-көппүт дьоннор тустарынан кинигэ таһаарыахха диэн биһиги хас даҕаны этии киирбитэ. Үчүгэй санаа. Уонна материалы биэһин алтуон бырыһыана биһиэхэ баар. Ону эмиэ үп-харчы кыайан тиийбэт буолан кыаллыбат. Хаста да биһи үлэ былаанныгар киллэрэн иһин дьыыппыт даҕаны ол үбэ кыаллыбакка кыаллыбакка турар. Аны туран буоллаҕына Валерий Парфеньевичтин биһиги үрдээх элбэх хаста министргэ туруорсан көрдүбүт. энциклопедията оҥоруохайыҥ диэн. Холобура үөрэҕириини ыллахха алта дүһэттэ туому таһаардылар. Онно буоллаҕына мин маҥнайгы үөрэҕим учуутал. Инньэ гынан мин учуутал табаарыстарым элбэхтэр кинилэр көрүстэхпитинэ сүрдээҕин киэн тутта кэпсииллэр. Мин энциклопедия үһүс томугар баарбын. Оннук. Первый томугар бар. Оны онтон биһэ доруобуйа харыстабылыгар суох. Оннук э. Суруналыыстар эйгэлэригэр эмиэ саҥа таҕыста. Биһиги бу былырыҥҥааҥҥа дылы Журналистар союзтарын председателя Галина Александровна Бочкарева иилээн саҕалаан ити энциклопедия эмиэ таҕыста. Пантелеймон Александрович, эн өстөти үһүс нүөмэрдээх Дьокуускай поликлиникатыгар үлэлиир дьэн музей тэрийбитиҥ эмиэ наһаа үчүгэй. Ити курдук дьэ бу далааһыннаах үлэҕит салҕанан бардын диэн баҕа санаабын тиэрдиэм этэ бу кэлэр көлүөнэ эмчиттэргэ, нэһилиэнньэҕэ история саһарбыт лиистэрин тилиннэрии буолар буоллаҕа дии. Ото дьэ бэйэҕитигэр, ыччаттаргытыгар эһиги бу дьиэ кэргэҥҥит эмчиттэр династияларын халгыыр дьон баар буолуохтаах. Борис Егорович, эһиэхэ хайдаҕый? Миэхэ оттон врач буоларбар биир төһүү күүһүнэн эдьиийим этэ, былыргы санитарный фельдшер. Кини олох Борис эн олох быраас үөрэҕэр киир диэн ийэм да ыайдьар этэ, ол иһин быраас буолбутум. Эмиэ андаҕар биэрэммин бу күн бүгүҥҥэ диэри талбыт идэбинэн үлэлии сылдьабын. Онтон улахан кыыһым санитарный врач Наталья Борисовна республиканы Роспотребнадзору халайааччы халайан халайса олорор. Баһалыста Пантелеймон Александрович, олус үчүгэй. Эн улаттарыҥ эмиэ быраастар? Мин икки уолум быраастар, уонна үс сиэним быраастар. Дьэ, хайдахтаах курдук итинник дьиэ кэргэн династията халҕанарый, ону барытын дьэ хурукка тиһиэҥ буоллаҕа дии. Эн бу доҕордоро Валериан Парфеньевич үчүгэй этэ. Халгыы итинник династиялары. Дьэ, ити курдук үтүө санааннан биһиги бүгүҥҥү аһаҕас эфирбитин түмүктүүбүт. Доруобуйа харыстабылын салаатыгар үлэлээн кэлбит үтүөкэн дьон бүгүн биһиэхэ эфиргэ ыалдьыттаатылар, махтанабыт. Уонна бу курдук доруобуйа харыстабылын салаатын историята салҕана турдун, доруобай буолун көрсүөххэ диэри.